Phaikha, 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 phaikha Tipra Motha. Kami kami salai tongkha Tipra Motha. Phaikha, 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 phaikha Tipra Motha. Kami kami salai tongkha Tipra Motha. Tei sal kisa se tongsio chongmari. Paliya holaiya joto party ni candidate rok. Chidok salmari o wngna thangwi tongo Tripura hasteo 2023 Bidhan Sabha chongmari. Amjokmung sal sampai phaikhe porilaima hula hula wnglajaktwi, dolajaktwi candidate rokbo haino tabuk hula hula wnglaijak. 2023 Bidhan Sabha chongmari o batainani bagwi kwplai wngnani bagwi. 12 Takarjala Assembly ni Tipra Mothani candidate Biswajit Koloi tini phungni simino Jampuijala ADC village amchaio kaisa kokchap panda songchakha. Aro thangwi kok narwkthani bo 12 Takarjala Assembly Tipra Mothani candidate Biswajit Koloi sakha, taklai 2023 Bidhan Sabha chongmari kisa juda, tamni hwnba o chongmari o no compromise, neta montri manani bagwiya, Tiprasarokni constitution right ni bagwi se, baithangni choba Greater Tipraland ni choba se. Pandao bono karwibo manjakha TWF ni Joint Chairperson Sindhu Kanya Jamatia, manjakphaikha TWF ni adongjwk Sobita Debbarma, Usha Devi Jamatia, khobwi kubun adongrok. O takhuksong, o bukhuksong, phaibai di chwng joto bai. Nini ani vote no rewi, Bubagrano kwplai khainai. Tobung burung salai tongkha Tipra Motha. Phaikha, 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 phaikha Tipra Motha. Taibo hambai ma rio, jara o mic, a chini mic khorang khwnai tongnai rok, oro kwrwi phano amchaini bising borok rokno gana gini tongnai no ang hambai yapharo. Chwng to norok jotono sai mano. Taklai 2023 ni choba o chongmari, tai chini je agini thangnai chongmari kisisa alada ma wngkha. Taklai chongmari Tipra Motha compromise khaiya, Bubagra compromise khaiya, Bubagra chwng ma parinai, obo se taklai chongmari. Biswajit Koloi MLA wngnani bagwi o chongmari ya. O chongmari kisa neta montri khainani bagwi ya. 2023 ni chongmari chini ostitto lorai khainani bagwi se, chini future generation ni bagwi se, chini constitution solution manani bagwi se, o chongmari aboni bagwi se tini Tiprasa thansa wngna nango chwng. Tongmano. Aboni bagwi no candidate ma phainai, ma phainai hinwi salaio chwng. Mane MLA wngkha khe chwng se sini sinliya, chwng no khando phunu phunuya, he deba? Abo kiri ble na? Abo adi norok, norokni uklok bwskang ang bachai tongnai, Jampuijala, Takarjala, Khumulwng, 12 Takarjala ni joto borokni bagwi ang tongo hai se. Norok kunu tamo adi. Oro sabo rang sang jodo modo but bacha chwng nai lab kwrwi kha tabuk. Ekmatro Bubagra nasik chwng vote rwnai o 2023. Bubagrani se o fight, chini bono chwng bono chubai rohornani, chini generation ni bagwi. Obo se tini chwng kha swmai tangwi chwng ma thangnai nogo joto borok rok. Nirbachon sobha, sobhani sobha nokphang, phai manjak phainai chini oro Bubagrani candidate borom gwnang Biswajit Koloi, bono chobani chubai hambai yapharo. Nirbachon ni wngwi chwng kisa kok ma salai. Belai khe hambai, tini chwng oro fulfill kwbangma wngkha mo, kintu chini o chini borom gwnang khatung Bubagrani candidate Chorilamo joto sikla rok thangkha, bwrwi rok bo thangkha block ni. Bono bo chubana nango. Chini oro to win le na, chini oro to chini Biswajit win wngnai, MLA wngnai, abo chwng poriskar no sai mano. Abo bono chwng kwplai ma khlainai. Kwplai to wngnai, hai phano chwng kwbang vote bai chwng kwplai khlaina nangnai. Abo chini swmai, chwng tabukno thansa, Bubagrani thansa, chwng swmai se tangna nangnai. Tamni hinkhe o hao chini suba saba tongwi thanani, chini next generation o tongwi thana hinkhe chwng Greater Tipraland tubui phaina nangnai, Bubagrano logi rina nangnai. Kese kereng kebo ta phano ta wngbaidi, karon chwng tabuk kwtha laiwi, khoroksa bai khoroksa hamjak laiwi, chwng o election 16 tarik February wngnai, 2 tarik hinkhe gonona wngnai. O jora chwng kaham khe bono kwplai khlai rohorwi chini joini chwng o aphuru se chwng phunuk lai sinai. Karon chwng onek bosor romwi bibranto khlaijakha, satokjakha, pitokjakha, kokjakha, butharjakha. Chini bichar kwrwi takhuk bukhukrok. Chini ha bubagra bwchai phaima jorao chwng thansa chwngwi bono logi rwthai kwlaio. Aboni bagwi chwng kha belai twi o amchaini ta phano masa musu siya borok tongo. Borokno chwng ma satai kwlaio. Borokbo bujithai kwlaio. O waisa phano chwng bubagrano logi rwui chini candidate no kwplai khlai rohornani abo borokbo uansukthai kwlaio. Tabukni o jorao chwng jodi siya hinkhe bubagra bachai phaimani jora o chwng jodi siya hinkhe chini hai kopal hamya tai tongla. Buji hinkhe chwng sak sak se chwng ruwa bai phekokma kwlainai. Aboni bagwi chwng o satokjakmarokno pogwi thanani kok ya takhuk bukhuk chwng. Je tabuk to CPM kwrwi kha o area o, masa musu tongo. Chwng boni somoyo chwng 35 bosor borok rajotwo khlai thangphuru o chwngno kisa kisa bai borok bandi kha. Omo hai khlaino chini o hano aste aste khe jaga porjonto segwi ses khlaikha. Abo chini bobishyot future ondhokar dige thangwi thangkha. Congress ni amolo bo chwng nukha, levy rok mai rok twlangwi suson khlaimani. O Tiprasa rokni bagwi mungsa khlai langliya, susu suson, suson. O suson chini tai pai phlailiya.